Assalamu alaikum, baadiŋolu. Tubaabu karoo tili 3, ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla. Moo miŋ too niŋ kontoŋ kendoo, ŋa kibaaroo bondi moolu bulu minnu ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ. Fondinkee fula, Typical Badibunka aniŋ moo keta i ka a fo miŋ ye ko Bakary Sanneh, i diyaamuta. Typical Badibunka ye yitandiroo ke wo Adama Barrow la mansakundaa ye bankoo diŋolu toora. Anduŋ moolu be diyaamu la le, tee la koteke muŋ be to i be wo le saata la, niŋ a diyaata Adama ye wo leŋ, niŋ a maŋ diyaa i ye fanaŋ wo leŋ, ate Typical Badibunka be saataroo ke kaŋ. A ye yitandiroo ke bankoo la naafuloo i be muŋ tiɲaa kaŋ, kirimbaasoo ye muŋ kumandi ka taa, ka moo bee koo ka i samba Amerika, ka taa bankoo la naafuloo tiɲaa jee, a tara bankoo diŋolu be bataa kaŋ. Ate fondinkee diyaamuta wo la, muŋ keta Typical Badibunka ti. A ye miŋ saata wo kuyaa, wo kacaa kono, ali be a moyi la. Ate la diyaamoo koolaa, moo doo muŋ ye a loŋ wo le diyaamuta, wo le keta Bakary Sanneh ti. Bakary kuma kiliŋo, a fanaŋ ye wo le saata. Bari a diyaamuta ko bankoo diŋolu fele i be tooroo kono hani bii, baawo grade 9, muŋ taata karambuŋo to, buku konontoo, muŋ ye a loŋ ko i ye examoo ke, hani bii la examoo maŋ finti, a keta kirimbaasoo ti. A tara i ye muŋ fo ko mansakundaa juloo le be i la, wo le ye a tinna wo bee keta. A fanaŋ diyaamuta wo kuwolu la, a ye miŋ saata wo to, ali fanaŋ be wo bee moyi la le. M be duŋ na wo kacaa kono ka ali lamoyi kumoolu minnu fota jee, bituŋ ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadimmaa le, m Pa Manneh. Ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Yo, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ŋa Gambia diŋolu bee kontoŋ, Lamin Kan Fans Club. Lamin Kan, ŋa i kontoŋ baa baa katanke, Typical Badibunka ye i kontoŋ. N ko n se wo dii kiliŋ fula bula. Yo, UDP kanuntewolu ŋa ali bee kontoŋ, UDP nka diŋ kendoolu ŋa ali kontoŋ, Gambia diŋ kendoolu, Typical Badibunka ye ali bee kontoŋ. Alamaa kayiroo siyaa la n dammaalu teema, Alamaa m be keloo meŋ na, Alamaa Tallaa ye n ke keloo kaɲelaa ti. Kiilaa niŋ a la saayiboo, Alamaa Ala ye n na dimoo loŋ, balafaa miŋ be laariŋ Gambia diŋo kaŋ, Alamaa Tallaa ye a wura n kaŋ. Dimoo miŋ be laariŋ n kaŋ, kundimi, sindimi, konodimi, Alamaa Tallaa ye a bondi n kaŋ, kiilaa niŋ a la saayiboo horomoo la. Lamin Kan, kuu kiliŋ ne nte jaakali, nte Typical Badibunka. Lamin Kan, kuu kiliŋ ne nte jaakali Gambia diŋolu la kuwo to. Nte Typical lafita ka diyaamu wo la. Lamin Kan, Adama Barrow la kuwo, ŋa a kisikisi le, ŋa a kisikisi. Adama Barrow, melu bee ko i ye Adama Barrow kanu, i bee ko NPP nka diŋolu le ti. Lamin Kan, wolu bee moolu le ti melu ye a loŋ ko bii maani boto saŋo ka kolee i buloo kono, tulu saŋo ka kolee i buloo kono, i diŋolu la karambuŋ joo ka kolee i buloo kono. Lamin Kan, ɲiŋ kuwo nte Typical Badibunka jaakali baake le. Moolu be wuuri kaŋ mansakewo nooma melu ye a loŋ ko la dimoolu niŋ koleyaa be ɲapiri itolu le kaŋ. I ye a loŋ dankoo fanaŋ maŋ tara doolu kaŋ baŋ? Koleyaa be laariŋ i kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Wo koleyaa ɲiŋ ite ko wo ye continuer. Wo koleyaa ɲiŋ ite maŋ i faŋo maakoyi noo, i maŋ i diŋolu maakoyi noo. Fo ntolu buka miira baŋ? Fo ntolu buka miira baŋ, Lamin Kan? Jaŋ ke nte jaakali baa, nte Typical jaakali baake. Bii moo wo moo be wuuri kaŋ NPP partiyo nooma, moo wo moo be diyaamu la ɲiŋ WhatsApp groupolu kono bii, ali i ɲininkaa, jamaa bi jee bii, hani i taata lepitaanoo to, i ko i taa pharmacie taa booroo saŋ. Billaahi wala booro saŋ ɲiŋ faŋo ka kolee i buloo, ka taa ka paracetamol faŋo saŋ bitikoo to, a ka kolee i buloo kono. Jamaa bi jee bii, ka bo dulaa to, ka taa dulaa to, ka moto paasoo faŋo ka kolee i buloo kono, doolu ka lift le daani. Ite be ko i be mansa support la, mansa support bulu kenseŋ, mansa support feŋ te i buloo kono. I maŋ i la koleyaa niŋ i baluuɲaa miira. Mansa baluuɲaa be ɲii ɲaarii. Mansa koleyaa munta laariŋ a kaŋ. Koleyaa te a baadiŋ kaŋ. Koleyaa te a teeri kanuntee kaŋ. Je, ite meŋ be wuuri la mansa nooma, luŋ wo luŋ i be diyaamu la ko radio kankaŋ. I be diyaamu la ko radio kankaŋ, NPP, NPP, NPP. Atolu be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ. Baluwo be koleyaariŋ ali buloo kono. Bari ali ko m be a ke la sanjaanoo le, ŋa a ke diyaamoo ti. M be mansa support la le, hani niŋ a tara m be jihadi la le. Bari n ko, Gambianoolu, ali nte Typical be atolu NPP nka diŋolu ɲininkaa la. Koleyaa be laariŋ ali la bankoo kaŋ, ali ye a kalamuta le, fo ali maŋ a kalamuta? Aniŋ haa, i ye a kalamuta le. Tawunteeyaa le be keeriŋ. Koleyaa meŋ be laariŋ ali la bankoo kaŋ, atolu NPP dindiŋolu, m be ali ɲininkaa la ko, ali ye a kalamuta fo ali maŋ a kalamuta? Haa, i ye a kalamuta, haasidiyaa le be kuwolu kono. Wo haasidiyaa ɲiŋ, wo haasidiyaa la kuwo ye a tinna ite faŋo la duniyaa ye kuwo le kolee i buloo kono. I ɲaa be tooɲaa la, i ko i te bula la a nooma. Bari i ko i be ke la haasidoo le, i ke fanjawoo ti. Lamin Kan, ɲiŋ tembo to nte Typical Badibunka jaakali le. Moolu keta fanjawoo ti Gambia bankoo kaŋ. Koleyaa be laariŋ i kaŋ, i ko i ka bula mansa nooma. Bari wo mansa bii, itolu niŋ i la fuwaareyaa bee. Kabiriŋ i ka juutii joo, daawoo dirandi, ka i la kotedaa naamoolu joo. Lamin Kane, nte Typical be ɲiŋ ne ɲininkaa la. Fo i ɲinata baŋ i la fuwaareyaa maŋ fo Adama Barrow ko? Koleyaa be laariŋ kaŋ Gambia kono, a maŋ fo Adama Barrow ko? Haa, nte be i ɲininkaa kaŋ. A maŋ fo Adama Barrow ko, koleyaa be laariŋ kaŋ? I ye a je m be kuma kiliŋ fo la ali ye. NPP patiyo noota le. Kabiriŋ i naata Gambia bankoo kaŋ, i maŋ ke taamanseeri kende ti. Ali a je jihadi jelu le be laariŋ Gambia diŋolu kaŋ, aniŋ Gambia ye banta la. NPP keta seebuutoo le ti. Seebuutoo maŋ ke taamanseeri kende ti. Ali la fula koota, ali ye a juubee, ali la balleeroo juubee. Seebuutoo maŋ ke taamanseeri kende ti. Hani hadamadiŋ jawoo niŋ a dunta i kotedaa kono, a be finti la luŋo meŋ na, i ka seebuutoo yururuu noo puru a kana muru naŋ jee kotenke. Seebuutoo maŋ ke taamanseeri kende ti. Wo le ye a tinna n ko NPP maŋ ke taamanseeri kende ti Gambia bankoo kaŋ. Accident jelu le sotota Gambia bankoo kaŋ? Dindiŋ jelu le faata? Musu jelu le foota yeloo la i faata n na Gambia hospitalolu kono? Hey. Gambia diŋolu, ntolu ye muŋ ne ke Ala la? Gambia diŋolu. Gambia be diyaariŋ ɲaa wo ɲaa teŋ, ntolu jusoo be jaariŋ wo le ɲaama. N ko n te tooɲaa faasaa la. Bari n ko m be ɲoo hadaɲoo le samba la naŋ Gambia sistemoo ɲiŋ kono. Hani niŋ a tara siniŋ saama ite le dahaa be daawo to. Bari i lafita i ye toora, i diŋolu ye toora, i la wuluudaalu ye toora, i moomariŋolu ye toora. NPP nkoolu, ali ali baluu ɲaalu faliŋ. Ali ali baluu ɲaalu faliŋ. Adama Barrow be tintiŋo meŋ na ko kunindiŋo, a ka a kodoo bondi mintoo lem? A buka a bondi NPP ka keesi kono. A buka a bondi Manka Kumankundaa keesi kono. A ka a bondi Gambia diŋolu la keesoo le kono. Bari atolu Gambia diŋolu ko ali te balafaa soto la ali faŋ ye. Atolu Gambia diŋolu ko ali te miiroo soto noo la ali faŋ ye. Atolu Gambia diŋolu ko ali te hamoo soto noo la ali faŋ ye. Ali a juubee. Niŋ ali diŋolu saasaata, atolu meŋ ka Adama Barrow support, niŋ ali taata lopitaanoo to, ali ka jihadoo meŋ ke jee, ka booroo ɲini, ali diŋolu la jaata kendeyaa la, ali ka ɲina wo bee la. Wo le ye a tinna n ko hadamadiŋo doolu dankoo le be wolu feeɲoo la. Haa, hadamadiŋo doolu dankoo le be wolu feeɲoo la. Ali baluu ɲaalu faliŋ. Ali daajikoolu faliŋ, ŋa Gambia taa, ŋa a samba, ŋa a bondi bulu jawoo kono, ŋa Gambia bondi ɲiŋ sunkaɲaŋolu buloo kono, ŋa Gambia bondi ɲiŋ balafantaŋolu buloo kono, ŋa Gambia bondi ɲiŋ tilimbaloolu buloo kono. Ali ka ali teŋ na kumoo moyi la. Ali ka ali teŋ na kumoo moyi la. Bari nte si a fo ali ye ko, ali a fo NPP nkoolu ye ko, i ka a fo meŋ na Tantanjali te a loo kunkudaa la, meŋ be a diŋo wuluu n si a loŋ. 2026 te a baayi la. Billahi wallahi, 2026 te a baayi la. Adama Barrow ko ntolu taamalaa nuŋ baakotoŋ feɲoo le ti. A ko ntolu taamalaa baakotoŋ feɲoo le ti. Bari taamalaa le tubaabuduu koleyandi a buloo kono, a buka a kuŋo tiliŋ jee. Taamalaa le dulaalu koleyandi a buloo kono. Kabiriŋ America le mba, UK le mba, Europe le. Taamalaa le ye jee koleyandi a buloo kono. A la minista hamentaŋolu doolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ jee. Atolu ye tu siiriŋ Gambia de. Niŋ ali fula ye taa luŋ meŋ na ali dunta naŋ jaŋ. I ka a moyi feŋ na ko, niŋ ŋa a loŋ Siisee Kolkol, niŋ ŋa a loŋ n te kili koyoo laa la. Aniŋ i ye ali la mansoo bondi. Seefoo malita, m bee keta doobaa ti, niŋ ali kaaɲanta. A waatoo maŋ jamfa. A waatoo maŋ jamfa, niŋ m be a konti la saayiŋ, ŋa a konti doroŋ sanji kiliŋ kari dantaŋ. Sanji kiliŋ kari dantaŋ ne be n niŋ ali la rimbaŋo teema, rimbaŋo. Ali be a loŋ na wo le ti ko, Gambia diŋolu ye hamoo soto le saayiŋ. Ali be a loŋ na ko, Gambia diŋolu lafita i la bankoo la le. Bari ŋa a moyi le ko ali ye ali la pulaanoolu laa, ali ye ali la feere jawoolu laa. Populationoo meŋ be in Kombo, aniŋ populationoo meŋ be boloŋ kono, kaatu ali ka ali la suuɲaaroo bee ke boloŋ kono le. Ŋa a moyi ali ka a ko saayiŋ, moo jamaa le populationoo meŋ be boloŋ kono, wo maŋ tara Kombo kono. M be wo moyi ka ali la supporterolu doolu la le. Ali be wolu bondi la kotodaalu meŋ kono, ali bi naa la ali ye i fo. Woto ali kotodaalu loo boloŋ kono, hani kene koomoolu to. Ali taa, ali taa kunkujankuulu jee. Ali taa, ali taa kotodaa, ali taa ali ye i loo jee. Bari niŋ ali be ali la karite kese suuɲaa dajalewo la kabiriŋ saayiŋ, n si a fo ali ye ko, we are ready for you guys. Atolu be ali la plan B landi kaŋ ne, ntolu wo tumoo ntolu ye A niŋ C bandi, saayiŋ m be D le bayindi kaŋ ka Z bayindi. Ŋa taa ŋa ali sele. Ŋa taa ŋa sele ali kaŋ ka sele selendaŋo. Haa, ŋa la ŋa sele ali kaŋ ko seleŋ seleŋ daŋo. Bari n si a fo alitolu NPP ka diŋolu ko, ali balafaa soto nuŋ ali faŋ ye, niŋ ali maŋ balafaa soto, ali balafaa soto ali diŋolu ye, ali la siniŋ saama. Ntolu faamaanoo le ye keloo ke puru ntolu ye dahaa, maamaanoo le ye keloo ke puru ntolu ye dahaa. Bari bii ntolu jamaa le baŋ diŋolu ko nte keloo ke la n diŋolu ye dahaa. Bari n ko ntolu le be wakiili la tooroo ɲiŋ ne kono. Ŋa ke bulu kono toolewo ti, n diŋolu fanaŋ naa kono, wolu fanaŋ ye bataa koleyaa kono. Ka ali te moolu lamoyi la. Adama Barrow ye muŋ ne dii ali la, Adama Barrow ye muŋ ne ke ali ye Gambia kono, ali a fo moolu ye. Adama Barrow ye muŋ ne ke ali ye? Adama Barrow ka loo jaŋ ne, a ko ɲiŋ fondinkee nankama a be wo le employ la. Saŋ wo saŋ ka wo moyi, bari fondinkee jumaa, a bota region jumaa le? Ka nte maŋ moo je meŋ bota ntolu la Badi ko Adama Barrow le ye ntolu employ. Promise upon promise. Promise upon promise. N bataata le. Hey, hani i faamaa niŋ a bi taa kaŋ marisee to, a ko n be bomboŋo saŋ na, a maŋ bomboŋo saŋ. Dindiŋ ka a fo baa bomboŋo le. Wo soomoo niŋ a ye a loŋ ko dindiŋ ka ɲina niŋ a ye meŋ fo a ye, niŋ a taata ka bomboŋo saŋ a ye naŋ. Niŋ a si naa a fo a ye, baa, bari ko bomboŋo saŋ na, baa, i maŋ bomboŋo saŋ. Bari saayiŋ ntolu maŋ Adama Barrow ɲininkaa, i ye meŋ bee fo ntolu ye, laahidoo meŋ niŋ jikoo meŋ bee dii ntolu la, ali maŋ feŋ je. Mister Man. Mister Man, ntolu Typical Badibuŋ ko m maŋ feŋ je, n lafita i ye maakoyi. Adama Barrow, niŋ i maŋ balafaa soto ntolu taama la ali ye, no problem. Bari mennu be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, balafaa, mennu be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, balafaa soto wolu ye. Ntolu taamalaalu mennu be jee, i maŋ balafaa soto ntolu ye, ntolu ye wo loŋ ne. Tuma la meŋ i ka bula n nooma, i ka n simuta, i ka n kiliŋ kiliŋ seyindi. Tuma la i ka bula n nooma fo i ka n gaara walla i ko ntolu baakotoŋ feɲoo le ti. Ŋa a loŋ ne ko Mister Man maŋ balafaa soto ntolu taamalaalu ye. Ntolu faŋ te balafaa soto la i ye. N be a dee la, n be a waawu, n be a yitandi la le ko Gambia bankoo kaŋ i la feeroo warata ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ jamaa la faŋ na feeroo warata. Aniŋ m be paree wo feeroo ɲiŋ na, Mister Man. Adama Barrow, nte Typical Badibuŋ ka be ɲininkaa la meŋ na. Niŋ i maŋ balafaa soto ntolu taamalaalu ye, ntolu maŋ suulaa ite bulu feŋ na de. Bari mennu be Gambia bankoo, i niŋ i be siiriŋ jee. Luŋolu i ka taa i nooma, i ka i la naamoo kani i buloo kono. Luŋolu i ka naamoo joo i la government buloo kono. Luŋolu i ka kontoŋ siimaŋ daasamaŋ dii ite Adama Barrow la. I la feere fotoolu, itolu le ka a bee kara, mennu ye a loŋ be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ. Balafaa soto le baŋ. Balafaa soto wolu ye, Adama Barrow. Gambia diŋolu, i ka moo meŋ ye a loŋ ko de, ite faŋo la mbindaanoo le mu, ate le mu ite la dookuulaa ti. Je, bari nte maŋ a fo mbindaanoyaa, i ye a loŋ niŋ mbindaanoyaa be teŋ ne, woto mbindaanoyaa diyaata le ko. Lamin Kadi, ali m maakoyi ko. Niŋ mbindaanoyaa be teŋ ne, woto mbindaanoyaa diyaata le. I la mbindaanoo, i la dookuulaa, meŋ ɲanta ka ke ite ye. Wo ka fiseyaa ite ti i la baluwo to, a ka fiseyaa ite ti paree ɲaa to, a ka fiseyaa ite ti jaata kendeyaa to. Gambia diŋolu, ntolu ka miira ɲaadii le mu? Ntolu ka miira ɲaadii le mu, Gambia diŋolu, ŋa ɲoo ɲininkaa. I la mbindaanoo, a paree ɲaa ɲiiɲaata i ti. I la dookuulaa, a paree ɲaa ɲiiɲaata i ti. A baluu ɲaa ɲiiɲaata i ti. A la jaata kendeyaa ɲiiɲaata i ti. Fo ali buka ɲiŋ loŋ baŋ? Adama Barrow mu ntolu la dookuulaa le ti. Kabiriŋ a bi naa kaŋ a ye Kuraanoo muta, a ye kali. A ko a be bankoo diŋolu niyo tanka la. Wo dookuu baa le be a kunto de. A ko a be Gambia diŋolu la soto buloo taa la, a be a tanka la. Dookuu baa le be a buloo kono. Bari Mister Man be wo ke kaŋ ne baŋ? Hani. A te a ke kaŋ, a maŋ tara a ke kaŋ. Bari mennu ye a loŋ ko itolu le ka i la konoolu dajale ɲoo kaŋ, i ye a sika ka a diyaa ite la. Itolu naata faŋo naata muru kono keta wo ye joŋo ti. Itolu faŋo naata muru bulatoo nooma keta sadaadaanilaa ti. Itolu faŋo naata muru ko i maŋ ke Ala muta joŋo ti de. Itolu naata ke muŋ ne ti? Hey, Gambia diŋo, ali balafaa soto ali faŋ ye. Ali balafaa soto ali faŋ ye. Ali ka a miira ko, niŋ ali saasaata, ali ka taamalaalu kumandi, i ye ali la maakoyi jaata kendeyaa to. Ali ka a miira ko, niŋ ali suulata futuwo la, ali ye musoo ɲini, ali be futuu la ali keno, ali ye taamalaalu kumandi, i ye depansoo kii ali ye, puru ali ye musu kendoolu futuu. Ali ka a miira ko, niŋ ali la diŋolu wuluuta, ali be taamalaalu kumandi la, wolu le be ali diŋolu kullii la. Ali ka a miira ko, niŋ ali diŋolu saasaata, ali be taamalaalu kumandi la, wolu le be ali diŋolu jaara la. Ali ka a miira ko, niŋ ali diŋolu be duŋ na karambuŋo to, wo taamalaalu kumandi, wolu le be ali diŋolu karandi la fo i ye jii. Ali ye a miira wo kuwo be continuer la le baŋ? Hani, Moro. Hani. Ntolu taamalaalu maŋ suula feŋ na Gambia bankoo kaŋ. Bari Mandinkoo ko niŋ moo be i koo suusaa la, i fanaŋ ye i konoo suusaa. Fo ali ye a miira diyaamu diyaa le ke ntolu duŋ diyaamoo la baŋ? Ali la kuwo le ke ntolu bala faa, ntolu bala ɲaa be ɲiiɲaariŋ jaŋ ne, jaara kendaa ɲaa. Hani i saasaata bii, billahi, wallahi, tallahi, Lamin Kane, ali kana diyaamu Gambiyanoolu ye. Hani tubaabuduu, hani i saasaata bii, n si laa n na buŋ kono, ŋa telefonoo taa. Ŋa number call, meŋ bi naa la, doctor le naa la parakat, ambulance ye loo n na bundaa daa la. I ɲanta meŋ check la, i ye a bee check. Bii, kuu si laa i kaŋ bii, bii laa teŋ. I si kumandiroo ke polisoo le naa naŋ. Less than 10 minutes, 15 minutes, i ye futa. Bari n ko, ali ke ɲiŋ Sidi Njaayinoolu mennu be fo teŋ. Sidi Njaayinoolu bee maŋ balafaa soto Gambiya diŋolu ye. I maŋ balafaa soto Gambiya soto feŋolu ye. I maŋ balafaa soto Gambiya fondinkeewolu ye. I maŋ balafaa soto Gambiya la siniŋ saama ye. Ɲinnu bee mu ali muudoolu le ti waayi. Ɲinnu bee mu ali muudoolu le ti. Lamin Kane, nte Typical be a fo la le ko, n be kuu le kono meŋ ye a loŋ ko daalu, n be continuer la ka keloo ke. Anduŋ Ala be n faasaa la le. Ala ke n na kumoo moyi le. Ali maŋ a je i taata duniyaa dawla, maloo le be tara i nooma. Maloo be tara i kaŋ Gambiya, i taata duniyaa dawla, maloo be tara i kaŋ fo aniŋ luŋo be naa, i be i danku la mansa tallaa ma. Ala ŋa taa. Niŋ i ye a je minister konoolu be yiti la, député doolu konoolu be yiti la i ɲaato. Konoo kay. Konoo ko kum ka maabo noo. Hadamadiŋo soto feŋo ye wo muta, i ye a ke i la batakuŋ juloo kono. Wallahi, billahi, tallahi. Ate le faŋ ka kankula. Konoo le ka kankula, wala na konoo ka timiji dendikoo kono. A ka a fo ko kaari ye feŋ ne ke n konoo kono, wo maŋ ke a taa ti. Wala na ali konoolu ka sele ali ɲaato. A maŋ ke ko boss le mu ali ti de. Kuuraŋo le be ali jaatoo kono, wala na ali konoolu be warariŋ. Konoo le ka kumbu, a ka a fo ko a ye meŋ ke n kono, a ye meŋ ke nte konoo kono, a maŋ ke a taa ti, wondi taa ye wo le ke n konoo kono, wala na ali konoolu ka wara. Ali la ɲiŋ kono waroo, niŋ ali ye a miira ko ali la koosi diŋo la, ali la kee kendeyandi. Wo ali la kodoo, ali ka meŋ soto sarari to, wo le mu, wo nteŋ. Haram. Tubaaboolu le naafuloo soto ali ti. Ɲiŋ tubaaboolu be dookuwo la minister to. Ŋa tubaaboolu la presidentolu je le jaŋ. Bari nemonoolu konoolu je selliŋ. Bari n ka jumaa le konoolu je selliŋ? African mansakewolu. Africa mansakewolu, n ka i bee kono je warariŋ. Ɲiŋ maŋ ke nasamiŋo dammaa ti de. Ŋa ali nasoo fanaŋ miŋ ne. Bari ɲiŋ maŋ ke nasamiŋo dammaa ti, Mister Man. N ka tubaaboolu la minister je le. Bari n buka i kono je wara, bari ntolu la Africa country to. Muŋ ne na minister kono ka wara? Muŋ ne na député kono ka wara? Muŋ ne na mansakewolu kono ka wara? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa, ali ka feŋ ne ke jee meŋ maŋ ke ali taa ti. Aniŋ alikiyaama luŋ ali be a murundi la. Billahi, wallahi, tallahi. Alamaa kayira ke la n niŋ ali bee, siimaa niŋ jaata kendeyaa, harijee firoo niŋ tankoo, Alamaa wo dii n na. Gambiya diŋ kendoolu, ali ŋa diyaamu, n be diyaamu saŋo le to, ali ye ɲiŋ jihadoo laa n kaŋ, anduŋ n be ɲiŋ jihadoo ke la 2026 ŋa finta a kono. Alamaa kayira ke la Gambiya ye, ali bee ye a baraka, ali niŋ ali baadiŋmaa Typical Badibunka. Na Gambia government West Africa Examination Council la juloo le be i la, wo le tinna i maŋ grade 9 soolu la resultsoolu fintindi noo. Gambia, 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 ntolu maŋ tara taa kaŋ kuu. Gambia diŋolu, niŋ ali ye a miira ko ali bi taa kaŋ kuu le, walla ali ka ali faŋ ne neenee, wo bankoo maŋ tara taa kaŋ kuu, wo bankoo failta le gradually. Wo bankoo is a failed state. Wo bankoo maŋ tara taa kaŋ kuu. Grade 9olu la resultsoo meŋ faŋ mu resultsoolu ti. This Mansakunda cannot afford to pay their arrears in order those young people to have their grade 9 results to further their education. A balafaa warata le de. A balafaa wara baata le. I ko Gambia bii in this 21st century, Gambia Mansakunda maŋ karaŋo sembentuyaa noo. Niŋ ali ye a lamoyi couple of days ago kotenke, tili 3 koomanto, tili 4 koomanto, kotenke i ko karamuda dindiŋolu basic and secondary school levels, wolu maŋ textbookolu soto karambuŋo to. Kotenke n ka a moyi ko grade 9, melu ye a loŋ ko wolu ka grade 10 ne bayindi, wolu la certificate o, because West Africa resultsolu fintita le. West Africa Examination Council ye resultsolu fintindi le, resultsolu fintita le. Niŋ i ye a je ɲiŋ Mansakunda maŋ resultsolu fintindi noo Gambia diŋolu ye, kodoo le be i la. Comme kuraŋ juloo be i la Senegal ɲaameŋ. West Africa Examination Council fanaŋ, i ɲanta ka kodoo le joo jee, anduŋ i ka kodoo siyaata le. Wo le tinna noo grade 9olu la resultsolu tardeta. Wo le tinna ɲiŋ ko Gambia diŋolu ye ko, ali n na sii fatanfansoolu landi kara la. Ali n na regionalism landi kara la. Ali n na nepotism landi kara la. Ali n na segregationo landi kara la. Ali n na tribalism landi kara la. Ali buka moolu danku. Because of muŋ ne mu, atolu ye one section ne je wo bankoo kaŋ, ali ye wolu hate. Walla one individual le je wo bankoo kaŋ, melu ye a loŋ ko ali ye i hate. Aniŋ ali atolu faŋo ka a fo le faŋ ko, ali ye a loŋ ne ko kaari maŋ a noo, bari ntolu maŋ lafi kaari ɲolu le ye ke wo bankoo presidentoo ti. Jumaalu leŋ kaari ti? Ŋa a miira Gambia diŋolu wolu leŋ kaari ɲolu ti. Bari Gambia diŋolu wolu ka a sii tomboŋ ne ka a fatanfansa. N ko, ali n na fatanfansoo bula Gambia bankoo kaŋ, fatanfansoo be bankoo tardendi la le. Ali ka moo le tomboŋ meŋ ye a loŋ ko ali ye a loŋ ko a maŋ a noo, a faŋo loota a ka a le ko nte maŋ a noo. Gambia diŋolu fintita jaŋ ne 2021 ka a le ko, ali kana ali la karte dii Adama Barrow la, niŋ ali ye ali la karte dii Adama Barrow la, you will live to regret that. But this is what you people are facing today. Moolu ye a fo ali ye ne, don't vote for Adama Barrow. If you vote for Adama Barrow, you will live to regret it, but you don't take our advice. Ali a jiibee Adama Barrow ka ali push daameŋ baŋ. Bankoo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko, no, Gambia is a failed state. Gambia is already a failed state. Grade 9 certificate, they are out. This government cannot go and pay their arrears at West Africa Examination Council for our students to get their certificate and further their education. This is a joke. This is the biggest joke of the century. This is the biggest joke of the century. Because niŋ ali ye a jiibee, Yaya Jammeh la time o, ɲiŋ na, nte nene maŋ ɲiŋ siifaalu moyi. Sir Dawda la time o, ali ye a loŋ ne Sir Dawda la time o le karaŋo barakata ka tambi bii ti. Ɲiŋ moo fuloolu leŋ Gambia la education system o bee kasaara, Yaya Jammeh niŋ Adama Barrow. Yaya Jammeh faŋo fisiyaata domandiŋ ne. Niŋ i be percentage dii la faŋ, Yaya Jammeh n si a fo ko n si 4.5 dii noo wo la. Adama Barrow n be 1% doroŋ ne dii la wo la. Niŋ i naata ka karaŋo sembentuyaa. Haa, Yaya Jammeh n si 4.5 dii wo la, Adama Barrow just 1% n be wo le dii la wo la. Ka karaŋo sembentuyaa wo bankoo kaŋ. Because ate maŋ worry, a ye a diŋolu bee bondi Gambia le, melu ye a loŋ ko i keebaayaata puru ka taa i la karaŋo further outside the world. Puru ka taa i faŋ expose jee outside the world. Bari ntolu diŋolu hay naŋ, niŋ i ye examo faŋo ke, this government cannot go and pay their arrears, to settle their arrears, so that, you know, our grade 9 students can able to get their certificates on time and go and further their education. This government cannot do that. Atolu ko mansakundaa le be atolu buloo kono. Atolu fanaŋ ko mansakundaa le be ali buloo kono. Dindiŋolu la time o fele a be waste kaŋ. Ko n ka a fo ali ye ɲaameŋ. Wo basic and secondary education studentolu melu be Gambia, West Africa, wolu te wolu batu la ka a fo ko Gambia la studentolu maŋ bukoo soto foloo, ali niŋ i batu. Wolu be i la karaŋo kaŋ ne. Ŋa ali a moyi le, ɲiŋ grade 9 olu melu ye a loŋ ko i la certificate olu late-ta, i ye 800 plus hours le need puru i se wolu doolu soto noo. Melu ye a loŋ ko i be Senegal, i be Ghana, i be Sierra Leone, i be Liberia, i be Nigeria, West African countries. I ko Gambia la studentolu, i la grade 9 studentolu, melu ka taa grade 10, wolu ye 800 hours le need puru ka wo moolu overtake, wala niŋ i ye kaaɲaŋ. Wo be ke noo la ɲaadii le? Because wolu day by day, wolu ka taa le. So, tiloo ka taa ɲaameŋ, i ye more hours need wo le ɲaama. Tiloo ka taa ɲaameŋ, i ye more hours need wo le ɲaama. Atolu ko mansakundaa le be ali bulu. Ɲiŋ mansakundaa fele, moo 100 niŋ feŋ, i ye wo le dundi plane o la, you know, ka taa America feeyaa la. Because wo mu feeyaa le ti, ɲinnu maŋ taa feŋ ne nafaa Gambia ye. Ali ye hakee to, ɲinnu maŋ taa feŋ ne nafaa Gambia ye, ɲinnu taata moolu la kodoo le kasaara wo ɲaamoo kono. Bankoo meŋ ye a loŋ ko atolu la studentolu la ressource olu faŋo, ali buka a fintindi noo ka a dii i la, juloo ye ali muta. Atolu ka plane o fandi more than 100 delegates, ali ka wolu samba UN General Assembly la. Atolu la Gambia studentolu be bankoo kaŋ, melu ye a loŋ ko wolu maŋ i la certification soto noo. Other countries, wolu ye i la certification soto, fo i la grade 10 o le karaŋo dati. Atolu la grade 9 olu hanaŋ siiriŋ suo kono. Because of muŋ ne, their certificate is not yet out. Because of the arrears. Fo alitolu, ali diŋolu buka karambuŋolu joo? Aniŋ karambuŋ joo fanaŋ te jee, fo ɲiŋ mansakundaa maŋ Gambia diŋolu promise noo ko free education ne be Gambia. Ɲiŋ free education be Gambia. Why? That is a blue lie, I know that. Because moolu ka karammoŋo joo le. People are paying school fees in that country. Niŋ wo be keriŋ, people are paying their school fees in that country. Still, niŋ i ye examo ke, i la resultsolu ka tara candiŋ because of muŋ ne, mansakunda arrearsolu be wolu la. Arrearsolu be mansakunda la. Kabiriŋ electiono be keriŋ, na ɲiŋ fo ali ye n ka a loŋ ko. Kabiriŋ electiono be keriŋ, na ɲiŋ fo ali ye n ka a loŋ ko Adama Barrow, ali kana ali la bankoo diyaa la kotenke, ali maŋ moolu danku. Ali ye tribalism dundi jee, ali ye nepotism dundi jee, ali ye regionalism dundi jee. Bari bii a fele, who is suffering? All of us. Haa? Who is facing this consequence? All of us. Because UDP dammaa la dindiŋolu buka taa karambuŋo to. Mandinka dindiŋolu doroŋ buka taa karambuŋo to. Joolaa dindiŋolu doroŋ buka taa karambuŋo to. Fula dindiŋolu doroŋ buka taa karambuŋo to. M bee la diŋolu ka taa karambuŋo to. Siyo sii be wo bankoo kaŋ. Bii, wo siyolu le bee be siiriŋ, i ko, i ka West Africa Examination Council la results le batu. Because of government cannot pay the arrears, you know, meŋ ye a loŋ ko a be in between the government and the West Africa Examination Council. What a joke. What a shame. Wo le ye a tinna n ka a loŋ ko electiono ye big consequences soto le. If you don't use your brain. Ali ka loo moolu kooma mennu ye a loŋ ko, you know, i maŋ ke foroolu ti, i maŋ ke hakkilimaalu ti, i maŋ ke moo soobeelu ti, moo fuuriŋolu, ali ka ali la kartee sika, ali ka a dii i la. Ɲiŋ ne mu consequence ti a kunna to la. Today, look at that. West African students, they are going to school to attend their grade 10. Gambian students are sitting at home because of money. I la government cannot afford money to go and pay their arrears at WAEC fo woto le mbaŋ. Ŋa a miira i ka a fo le ɲaama, West Africa Examination Council, for their students to able to get their results on time. Atolu fanaŋ ko mansakundaa le be ali buloo kono. Ɲiŋ ka a loŋ ko, ali niŋ ali be kartee fayi la, ali ali kuŋo use. I buka i teroo kooma use i ye kartee fayi. I ka i kuŋo le use, i ye hakkiloo use. Niŋ nte ye kartee fayi ɲiŋ moo kaari ye. Sako moo meŋ ye a loŋ ko a naata le, a la sanji 5 foloo, a ye a bee ke feeyaa niŋ taalilaa ti, aniŋ wuliyaa foo. Aniŋ ka keebaalu neŋ, ka wandi furewolu kajafi, ka wandi furewolu neŋ. Ka kuma kenseŋolu fo moolu ye. A ka loo fanaŋ ka a fo ko ate maŋ a noo. 2021 electiono siita jaŋ ne, oppositionolu ka a loŋ ko ali kana ali la kartee dii Adama Barrow la, ali ye ali la kartee dii Adama Barrow la. Ali a jiibee bii, ali diŋolu be suffer kaŋ ɲaameŋ. Anduŋ atolu la ɲiŋ diŋolu, ɲinnu le ali la saama fencoolu ti noo, baroolu ti. Ɲinnu le ali la saama baroolu ti, mennu ye a loŋ ko saama niŋ atolu semboo kotota, ɲinnu fanaŋ si ali maakoyi noo. Saayiŋ ɲiŋolu bi taa kaŋ karambuŋo to. Mansakundaa be bankoo kaŋ, i maŋ karaŋ sembentuyaa, i maŋ londoo faasaa noo wo bankoo kaŋ. Puru bankoo fondinkeelu si londo kendoo soto, niŋ i jiita siniŋ saama, i ye bankoo maakoyi, i ye baadiŋolu maakoyi, i ye bankudiŋolu maakoyi, i ye musilimoolu maakoyi, i ye duniyaa bee maakoyi. Ɲiŋ mansakundaa maŋ loo noo wo to. Atolu ye a miira ko ɲiŋ mansakundaa be loo noo la le mintoo le? Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko karaŋo fo meŋ mu karaŋo ti, i maŋ a sembentuyaa noo wo bankoo kaŋ. Haa? Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko i buka kuraŋo faŋo dii ali la noo. Senegal, how many billions wo le be i niŋ Senegal teema CFA? Niŋ i ye a convert into Gambian dalasi, that is 1.4 million almost. 1.4 billion dalasis wo le be i niŋ Senegal teema. Electricity and water supply. Niŋ ali niŋ a be ke la electricity, a bee le wo le, because kuraŋo faŋo, jiyo kuraŋo le ka a dii i la. Anduŋ ali ka ali la cash power lu joo le. Cash power i te a use la i la suwo kono, i te kuraŋo use la i la suwo kono, i maŋ cash power joo. A be ko i la mobile o, muŋ na ɲiŋ credit ko taa kono, i be call ke noo la le. I te call ke noo la. NAWEC fanaŋ na cash power be wo le ɲaama. So saayiŋ atolu ka ali la wo kodoo meŋ taa, ali ka NAWEC la cash power credit olu saŋ, ali ka units olu saŋ, wo kodoo dunta mintoo le, m baadiŋolu? Wo le ye a tinna n ka ali ko niŋ ali be kartee fayi la, tinna n ka ali ko niŋ ali be ali la kartee fayi la, ali ali hakkiloolu use. Wo le niŋ beeyaŋolu fatandi. Bari aniŋ beeyaŋo doolu faŋo be jee noo, wolu ye hakkiloo soto le. Sako hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko i ko a niŋ a la five common sense lem. Bari ɲiŋ kartee fayoo siita, i be maani booto halakiriŋolu samba la naŋ ka i kuruntu ka i duŋ ali la buŋ kono. Wo maani booto, niŋ ite la dimbaayaa faŋo warata, i la dimbaayaa siyaata, ite wo maani booto buka tambi i la lookuŋ fula la, a ye baŋ. I ye muru i la fuwaariyaa kono. Wo fuwaariyaa kono, i be baluu la wo le kono. I ye toora wo kono, i ye faa wo kono. Aniŋ i furewo faŋo, i ka moolu toora le, i ka taa i fuwaara baadee le. I la kasankee soŋo faŋ, niŋ i maŋ i keeku, baadiŋolu le be duŋ na i be finti la i noo, i ye kasankee fintindi i ye. Aniŋ i la karabanjiyo faŋ, i be meŋ maa la i bala, niŋ i maŋ i keeku, baadiŋolu le be duŋ na i ye finti, i ye karabanjiyo moosi i baloo bala puru meŋ be i seereyandi la. Ite be tu la wo fuwaariyaa le kono, i ye duŋ kaburoo kono faŋ, malaayikoolu ye i fuwaari tara wo laariŋ jee wo kaburoo kono. N ka ali ye ko, niŋ ali be karitee fayi la, ali ali hakkiloo tu. Ali i miira. Adama Barrow, a la first 5 years o, wo ye ali titilesi na le. But n na moo doolu moyi, wolu ko i karanta le, wolu ɲoŋ beeyaŋolu faŋo te keeriŋ, Dudu Jah wolu siifaalu. Haa, m maŋ lafi, haa, Adama Barrow la naaloŋ a maŋ a noo, bari UDP mansakundaa m maŋ lafi wo la, UDP mansakundaa wo te gaɲee la jaŋ, n te soŋ na wo ye gaɲee jaŋ. Anduŋ wo ko ate karanta la fo university. Wo university nafaa le. University meŋ karanta university, wo le ka diyaamu teŋ ko falidiŋo. Bari bii, Dudu Jah la wo barindiŋo niŋ a diŋolu, aniŋ a baadiŋolu diŋolu, aniŋ i la saatee moolu, bii wolu la diŋolu heneŋ siiriŋ i la suwo kono, i be West Africa Examination Council la resource batuŋ kaŋ, because of muŋ ne mu, i maŋ a soto noo, muŋ ne mu, government arrears olu be wolu le, juloo le be i niŋ West Africa Examination Council teema, i maŋ kodoo soto noo puru ka taa juloo joo ka dindiŋolu la resource samba naŋ. Ali finti ali taa wandi dindiŋolu la resource taa naŋ government. Adama Barrow, i niŋ i la ɲiŋ mansakundaa fuuriŋo ye finti, ali be juloo le taa la. Ali juloo taa, ali taa wandi dindiŋolu la kayitoo fintindi naŋ. I ye taa karaŋo la. I ye taa karaŋo la, ɲinnu mu Gambia la saamoolu le ti. Ɲiŋ dindiŋolu le mu Gambia la saamoolu ti. Bandi ite ye i faŋ tiɲaa le, i ye i faŋ kasaara. Ɲiŋ dindiŋolu siniŋ saama a si ke noo, n si dindiŋ soobeelu soto jee, mennu ye a loŋ ko i be loo la bankoo ye, because ite maŋ loo Gambia ye. A fele, Gambia diŋolu le be faa kaŋ ɲiŋ fankaasoo kono taariŋ. Luŋ wo luŋ a kibaaroo si finti. Adama Barrow niŋ a la State House nene maŋ finti ka baadiŋolu faŋo kontoŋ saŋo la. Ɲiŋ mu moo siifaa ɲaadii le ti? Atolu ko moo le be atolu ɲaato, meŋ be atolu ɲaatonkayaa kaŋ wo bankoo kaŋ. Haa? Nte sometimes Gambia, n ka sii le, n ka a fo ko Gambia, m maŋ a loŋ ntolu ye muŋ ne ke Ala la. Gambia, m be ɲiŋ situation o kono, fo n na feŋ ne ke Ala la baŋ, nte maŋ a loŋ. Aniŋ Yaya Jammeh la time o, ɲiŋ siifaa nene buka soto. Because a niŋ a la kumbe ɲaaɲaa, wo le ye a tinna n ka ali ye ko, n na 4 and half le diyaata a la, percentage wise, ka karaŋo sembentuyaa. Adama Barrow na 1% le diyaata a la. Yaya Jammeh niŋ a la kumbe, Yaya Jammeh niŋ a ye ɲiŋ moyi luŋo meŋ na, wolu naa be a la education minister kumandi la, daliili jumaa le ye ɲiŋ noo? Niŋ wo maŋ i keeku, wo si taa i laa puudar buŋo kono. A si taa i laa maakasama laa dulaa, walla bamba dinka a ye a ɲorindi jee, a ye a kuŋo ɲori jee. Bari atolu Gambia, atolu fanaŋ ko minister le be atolu bulu, permanent secretary le be atolu bulu, president le be atolu bulu wo bankoo kaŋ. What a sad country indeed. A balafaa warata le de, m baadiŋolu. So Gambia, ko n ka meŋ fo ali ye ko election o le consequence soto le, ɲiŋ ne a la consequence ti. If you voted for wrong people in power, this is what you are going to face. Look at this today. Ali kuraŋo maŋ soto bankoo kaŋ. Cash Power. N ka Cash Power joo, i na kodoo bee suuɲaa ɲoo koto. I maŋ soŋ taa la Senegal, kodoo bee suuɲaa ɲoo koto. I maŋ soŋ taa la Senegal settle la. Cash Power juloo be i la. Kuraŋ juloo be i la. I niŋ Senegal teemoo i maŋ wo joo noo. Kotenke, i story fintita naŋ bii fanaŋ kotenke. I ko Gambia grade 9 student olu be siiriŋ ne. Because of muŋ ne, i la resource le be candiŋ WAEC, wo le West Africa Examination Council ti. I niŋ mansakundaa, Gambia mansakundaa juloo le be i bulu jaŋ na WAEC. Wo le Africa bee la londi luka bundaa baa to. Puru ka taa Gambia diŋolu la kayitoo taa naŋ jee, juloo le be i bulu jee. Ko juloo be i bulu Senegal ɲaameŋ, kurankuwo niŋ jiikuwo la. Wo le fanaŋ be i bulu fo Ghana la, because ŋa a miira fo i ko i la headquarter be Ghana le baŋ. I la wo juloo le be i bulu Ghana, i maŋ taa noo jee puru ka taa wo kayitoo ɲiŋ taa noo. Because juloo le be i bulu fo i si wo juloolu settle. Adama Barrow ye moo keme niŋ feŋ ne dundi plane o la, a ye i samba America for nothing. Fo ali la taxpayers olu la kodoo, a be bo la wo le kono, because wolu la every night i be a joo la le. I ka ɲiŋ ne ke, i ka moolu la kodoo loot secretly, moolu buka a loŋ. I ka ɲoo fankandi fuwaaroolu la kodoo la, moolu buka a loŋ. Because i ye moo-wo-moo samba jee, aniŋ duusaanoo wo saŋo serunkoo, meŋ ye wo baagu halakiriŋo ke a kooma. Niŋ a be jii kaŋ plane-o kaŋ, i ka a fo ko Johnny Just Come. Wo ye muŋ ne noo, fo ka taa America la supermarketolu to, ka a fo ko haa, mbuuroo daa fele jaŋ niŋ jaŋ, a be teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. A ye a tara Amerikanoo, ɲiŋ wo fintita a taata hosuliŋ na. Wo be kodoo meŋ soto la, niŋ i ye wo dii Gambia la dimbaayaa kiliŋ na, i si a domo karoo, i maŋ a baŋ. I ka America niŋ Gambia compare. Tili kiliŋ daa la hosuloo. I si a dii dimbaayaa doolu la Gambia, niŋ i ye wo kodoo manage kuu, i si a domo karoo, i maŋ a baŋ. So, ntolu la bankoo is a sad country. Ntolu la bankoo is a failed state. Ko n ka meŋ fo ali ye, ɲiŋ ne be jee, Gambia diŋolu. A balafaa warata le, bari Adama Barrow niŋ i la mansakundaa, ali finti as soon as possible, ali ye taa ali ye wo juloo joo, ali ye Gambia diŋolu la resource-olu samba, ali ye a dii i la, i ye taa karaŋo la. Ɲinnu le ntolu la saamoolu ti. Ite maŋ Gambia nafaa, a si ke noo ɲiŋ dindiŋolu, wolu le bi naa Gambia bondi la saama. Because ite wo maŋ Gambia nafaa feŋ na, fo niŋ tooroo niŋ waatoo-wo-waati i wulita, i ka kibaaroolu le moyi meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a moyi i jusoo faŋ ka lafi la kuntu la le. Wala i ka jikilatee la Gambia diŋyaa faŋo to le. So, Gambia diŋolu ɲiŋ ne, sii kiliŋ diŋolu maŋ tara ɲiŋ consequence face kaŋ bii. Mandinkoolu, Suruwaalu, Joolaalu, Fuloolu, Papeeloolu, m bee le be a face kaŋ. Because ntolu dammaalu diŋolu, Mandinkoolu diŋolu doroŋ buka taa karaŋo to. Wo le ye a tinna ɲiŋ ka ali ko ali sii fatamfansoo bondi politikoo kono. Ali regionalism bondi politikoo kono. Ali konnanteyaa niŋ haasidiyaa bondi politikoo kono. Ali buka moolu danko. Bari bii m bee le be n doŋ kaŋ ɲiŋ juloo la. Haa, m bee le be n doŋ kaŋ ɲiŋ juloo la. Yoo, m baadiŋolu, m bee le ye a moyi kumoolu minnu fota. Ŋa a moyi le Typical Badibunka aniŋ Baka Sanneh meŋ saata. Ɲiŋ ne mu bankoo fondinkeyaa ti. Ɲiŋ ne mu banku kanoo fanaŋ ti. Ɲiŋ ne mu lafoo ti. Ka i tentu, ka i jayi. Tenturoo niŋ jayiroo koolaa nte feŋ ke noo la i ye. Baawo i ka i la waatoo le jani, i ka i la energy le use ka diyaamu bankoo la kuwo la, m bee denfeŋo. Niŋ Gambia dedaata, a dedaata ntelu le ye, aduŋ niŋ a tiɲaata, a tiɲaata ntelu le fanaŋ ye. Ka i tentu, ka i jayi doroŋ, i loo kuuɲaa, ka bankoo faasaa, ka loo bankoo la kuwo la, ka tooɲaa sabatindi, walla ka a kata ka tooɲaa sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ka tenturoo ke moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le ka ali lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa le, m Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.